Fakafetaʻi ʻOtua ʻi heʻene ʻofa mo ʻene tauhi, ʻoku ʻomai ki heʻeku moʻui, ʻo toe aʻusia e tali ʻo e ʻaho ko eni. Tali ai ko ʻeku 52. ʻOku ne kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala tō kanomuʻa, ʻoku tō taʻu mo ʻene fatu, naʻa tuku ʻo ke fēfē. ʻOku ne kei ui tokanga naʻa ne tuku. ʻI heʻeku moʻui, ʻe ʻOtua ke tāpuekina siʻeku faʻē, ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻona ʻoku kei nonga mai pē. Ho lakanga ʻoku mahuʻinga pē. ʻIkai ngalo ʻa siʻotau ʻapi masiva. Faingataʻa ka naʻe malu ʻa siʻo fofonga. Pea moʻoni leva ʻa e folofola. ʻOku ke mahuʻinga hake ʻi he makatuʻunga. ʻE fānau ke tau faka See the day that the Lord called you to be there by his side. And remember a day when you weren't around, you were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. ʻi he pongipongi ko eni. Ko e faingamālie ko eni, fai pē finoa ki ngata pē. Ko e faingamālie ko eni mai fakamaʻukuʻuna kana, especially for the granddaughters and grandson ʻo ʻAna. If you have something to say, you say something about, you say about the program. Fiefia ke lea. Manatu mei he ʻoatu ʻo e taimi. Fiefia faingamālie ko eni. ʻOfa, ke kamata ʻe koe. What do you remember about your friend? 3,000 in your family. Hi everyone. Mālō e lelei. My name's Tutu. I'm Nene's grandson, to Mum Seta. And coming up here just to share a little memory I have with my grandma. It's just a throwback memory that me, especially Leka and Selu, would remember. Back then, when I was still in primary, when me and my sister would always have to go stay with, look after my grandma with Leka. My grandma had three important things. She always wanted her water bottle, her towel, and her taufale. Her taufale she used for her to swat away the flies and that, but mostly on me and Leka. So what my grandma used to hate the most was when me and Leka would watch TV in the lounge room, and she'll be in her room, and she'll call me and Leka's name. She'll keep calling Leka's name, Leka won't answer, but we can hear her. She'll call my name, I'll go to the kitchen. She'll call Leka again, Leka will go to the toilet. We just kept trying to ignore my grandma. Now we miss her and that, we won't hear her call our name anymore. But, nah. Another memory is every morning, we'd always have to wake up early. My grandma would come wake us up and be like, "Oh, Leka, do, like, go brush our teeth and stuff." And then we always have to make tea for my grandma and make toast and stuff. And me and Leka, we always try to act like we didn't know how to make tea. My grandma would tell us to stop being fevaleloi and stuff. She would tell us put our hand out for lying, taufaleʻi our hands. And a lot of the times, me and Leka would argue. My grandma hated it when we argued. Sometimes I'd be a bit too rough on Leka, and Leka would cry. My grandma would get angry, and she would taufaleʻi me. I'll get more fisi, and I'll go back and taaʻi Leka again. So yeah, it's just little memories of my grandma always disciplining us, and yeah, it's regret now, like, not answering and stuff. But love you, Nena, and miss you. Thank you. Hi everyone, my name's Leka, Ofa Leka. I'm Lea's youngest son, Ofa Lea. Just a few memories of Grandma when she was still alive, like, not long ago. Like, my mum used to tell her ke ʻomai ha kiʻi lunch money kiate au, ke akonaki au, like, the struggle, you know? And then Grandma would tell her to tāpuni, and then I'll go to her room, mono mai ʻe Nena $10. ʻOsi pē haʻu mai, I come back from school, and then I have football training, toe mai 10, bus fare ia. ʻOsi pē ia, taimi mono mai $35, he ʻalu ʻo kumi mai meʻakai. Yeah, if I add up Grandma's money, I'll be millionaire, you know? But yeah, Grandma, she loved her taufale, you know, until she couldn't walk. And that's when me and Tutu used to make fun of her. He used to say, "Ana, tuʻu atu hena, tā maua, ē, ʻoku ke lava lue." But I was raised by my grandma and the old. I used to get away with a lot, which is why I used to get bullied so much from all the older ones. But yeah, just little memories like that, and I love you, Grandma. I miss you. Bye-bye. Hello, my name is Selu. I'm the eldest of Eseta's daughter. My favorite memory of Grandma is we would always fight every single time I come see her. We will fight, we will fight. But before I leave, I make sure I made her happy. I'll give her a little dance. Tell her she's pretty. My favorite memory is when my mum would tell Nena off when I want to go and adjust her in her wheelchair. And she would always come over. And I always tell the parents, "Leave her alone, it's my job to make her happy." Since now she's gone, I miss her presence. ʻOfa lahi atu, Nena. Hi guys. My name's Line. I'm Leah's daughter. Okay. Mind you, I'm not good at speeches or anything. So I'm up here to share a favorite memory. Okay. And one that I specifically remember. It's not even sad, but it's funny. One time, my grandfather and grandma was still overseas in Australia, and my grandparents were staying with us. The immigration came over and they were, like, looking for my grandparents, you know, as they were. I was, like, only 4. They came to my house. Of all people, they didn't want to tell me what was happening. So when the pālangi lady was like, "Oh, where's Grandma and Grandpa?" I was holding my daughter ki ʻapi ʻa Seta. And I was like, "They're in that house over there." So they left and they went knocking at Seta's house. And when they finally told me what happened, I broke in tears. I don't want to share any sad stories. But I know if you know my mom, she'll tell you that I'm the most naughtiest grandchild Nena could ever have. Every morning she'd be like, "ʻAlu ʻo toʻo e tōpeno." Or she'd be like, "Ko fē tausese? Ko fē vala māfana?" Every day I'd make her angry. And now I have no one here to help me bully my mom if I'm angry with her. Oh, God. And just times when she'd have my back against my parents, which is rarely. I'm just grateful for the time that I've been able to share with her. Thank you. Hi, everyone. My name is Betty, and I know that the ʻUlumotuʻa invited the grandchildren to come up and do a manatu melie this morning. But I found the courage to stand today in front of all of you because I wanted to witness what a great woman Ana was. My grandmother is Kalolaine, and she was the older sister of Tevita, and that was Ana's late husband. I've known Ana probably since I was born. I'm the daughter of Siahi, who's the oldest daughter of Kalo. When I was born in Tonga, and I remember growing up, and my great-grandmother Feavea was still alive in Vavaʻu. Every Christmas, we would travel to Vavaʻu from Tonga. And the fond memories I'll have of Ana, that every time we'll be in Vavaʻu, all I remember Ana is the woman that will always sit in the kitchen because Tiʻo will make sure that Kalo and her grandchildren and children were being well looked after. Ana would just sit in the kitchen from morning to night, and she'll be cooking. And I remember, like, we would have a kai pola for breakfast, pola for lunch, and pola for dinner. And one of the things that I remembered about Ana and Tiʻo, they never wanted Kalo and her grandkids ke mau kai ha meʻakai fakamāfana. It was like a haka or a feiʻumu, tunu puaka, and the best of the best. And they will make us eat. I've never seen Ana share a meal with us because she was always preparing a meal for us to enjoy. As time went by, we all migrated here to Australia. Hina, who lived with us, and we never knew Hina was my mum's first cousin. We all just thought Hina was the younger sister of Feavea and Lolohea and Siahi. Then Leah and Eseta and the rest migrated here. Even when we would visit Ana here in Australia, they would always make sure that we were, like, number one. But the funny thing was, out of the grandkids, I would be the one that would visit Ana, like, more regular with my mum when she was still here. But my younger sister, Kalo, who's named after my grandma, and my younger brother, Samuela, who's named after Ana and Tevita's son, ko ʻena ʻasi mai pē ʻa naua ia, she'll be like, "Oh, ko e ongo ʻEiki eni ʻoku haʻu," and I'll be like, "Ana, ko au, ko au haʻu mai pē ʻo sio mai kia koe." ʻIo, ka ko e houʻeiki eni ʻa Kalolaine ia mo Samuela ʻoku na haʻu naua ia. Ana, fakamālō atu kia koe koeʻuhi hoʻo ʻofa ʻi hoʻo mali ʻa Tevita. Pea mau kau ai, pea mau maʻu ai ʻa e lāngilangi. Fakamālō atu hoʻo tauhi fānau lelei mo e akonaki lelei kotoa pē ʻo mau ʻiloʻi ai ʻa e meʻa ko e lāngilangi. I remember ko mautolu he fanga mokopuna ʻa Kalo, most of us, ko ʻemau mali, Ana would send ʻene fānau ke ō mai ʻo faʻa hook ke fai fatongia mai kia mautolu. Ana, like the Pālangi people would say, behind every good man, there's a good woman. Folau ā Ana, and your legacy have lived in your children, in Hina's children, in Akolea, Eseta, Samuela, and Etuate. We will miss you, Ana. Thank you for everything. Toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono kāfaki mei he kamataʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Kau kau muʻa he manatu melie ʻo e houa ko eni. Ko e tangutu pē kuo māfana. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻi ai ha faingamālie maʻa e fakamakupuna ʻo ʻAna. Pea ʻoku ou fiefia lahi he haʻu ʻa Pete ʻo lea ke fakafofongaʻi ʻa e fanga mokopuna ʻo Kalolaine Tongi he ʻaho ko eni. Hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai, ko e moʻoni, ko e moʻoni kotokotoa ʻa e meʻa ko eni. Ka ʻoku ou fie tuku pē he houa ko eni ke fai ha pōpoaki talamonū ki he kaunanga ko eni kuo ne folau. Naʻa ku tupu hake ʻi Vavaʻu, lelei mātuʻa. Naʻa ku ʻilo ai pē ʻa e faʻē ko eni naʻe nofo ʻi Ofu. Ko hoku hingoa ko Feʻavea Lātū, ko e tamau fika ua ʻa Kalolaine Tongi, ko e tuofefine ia ʻo e hoa ʻo e pekia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e Falaite kotoa pē ʻoku mau lele atu ki Ofu. Ko e fefine naʻa ne talitali kimautolu he taimi kotokotoa pē. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe Peti, naʻa mau ʻilo pē ʻa e fefine ko eni ʻi Peito, ne tangutu maʻu pē he afi. Ko e fai hono talitali kimautolu. Ko e fefine naʻe poto malimali. Naʻe ʻikai hano leʻo, naʻe ʻikai hano lea. Ko e talitali pē kimautolu he taimi kotoa pē. Pea naʻe hounga, ʻoku hounga ki hoku loto. ʻA mautolu fāmili, fānau ʻa e fanga tuofāfine, ʻemau lele atu he taimi kotoa pē ki Ofu. Ko e ō ki he faʻē tangata. Ka ko e fefine eni naʻa ne talitali kimautolu he taimi kotoa pē. He ko ʻemau faʻē tangata, ko e tangata ʻofa. Pea fai pē ki ai ʻa ʻAna he taimi kotokotoa pē. ʻEne mata vela, hūfanga fakatapu, ʻi he tofunanga he taimi kotoa pē. Hono tali kimautolu heʻemau lele atu he taimi kotoa pē. Talu mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, kuo hola ʻa ʻAna, ka naʻa ne kei fai fatongia pē heʻemau nofo fakafāmili. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe Peti naʻe toki ʻosi, ko ʻemau meʻa kotokotoa pē naʻe hapai kimautolu he fefine ko eni. ʻOku mau ʻalu fetangata mo fefine holo he fonua ko eni, ko e fai fatongia poto, ko e fai fatongia tonu, pea mo e ʻofa husepāniti, mo e ʻofa tuofefine ʻa ʻAna Mafua ʻOfa. Pea mau langilangi ai. ʻAna, ʻikai ha lea ia moʻua. Ko e fakamālō pē kiate koe he tōʻonga kotoa pē, mo e tauhi fāmili kotokotoa pē, mo e akonaki kotokotoa pē kuo ke fai maʻa hoʻo fānau, pea mau lave ai kimautolu he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui pē ʻAna, kuo tauʻatāina hoʻo fānau, he kuo nau aʻu ke pōpula hoʻo hanga fakamālohiʻi kinautolu he taimi kotoa pē ke fai e fatongia kiate kimautolu. ʻAna, ʻe ʻikai ngalo hoʻo ʻofa mo hoʻo tōʻonga naʻe fai kiate kimautolu. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa heʻemau faʻē tangata, ʻene ʻofa ʻiate kimautolu. ʻIkai ha lea ke fai maʻau. Ko e pōpoaki ʻofa mo e talamonū pē kiate koe. Folau ā ʻAna, folau mo e ʻEiki. Pea ʻofa pē ke ke maʻu ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki ho fofonga ʻAna. Ko ia pē. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku fakahoko atu mei heni. Kae ʻatā kiate au ke u tuʻu pē ʻo fai ʻa e manatu melie pea mo e ʻofa ki he faʻē ko eni. ʻOku ou lave pē ʻoku fie manatu melie ʻa e fanga mokopuna ia. Ka tuku muʻa ke u kau, te u ʻohonoa ai pē ʻi he houa ko eni. Koeʻuhi pē ko ʻeku fiefia ʻi heʻeku ʻilo fakapapau ʻa e ʻofa ʻa e faʻē ko eni. Fakamolemole pē, ko au ʻoku mali pea mo ako lea. Pea naʻe meʻa naʻe makehe ai ʻa e ʻofa ko ē ʻaʻana ʻia au pea mo mautolu naʻe mali ki heʻene fānau. ʻUluaki, ko au pē ʻoku foʻi talavou. Pea naʻe pehē ʻa e ʻofa ʻaʻana ʻia au, he ko au ʻoku ou hanga ʻo fakafofongaʻi e mali ʻo Seta pea mo e mali ʻo Hina. Taimi ʻoku mau ō ki ha kakai, ʻoku ne laukau ʻaki leva au. Ko e mali ʻo ʻene fānau. Mau ō ki Vavaʻu. Pea ʻoku ou toki fuofua felongoaki ai pea mo ʻAna. Taha meʻa naʻa ku manako ai ko e keke. ʻA ko e tō pē ʻoku ngaahi ʻAna ʻo fakapakeu keke. Pea ko e taimi ʻoku ou fie ʻalu ai ʻo inu kava, pea ʻoku ou loto ha kiʻi meʻakai ʻoku fekafeka, kei fafanga pē au ʻe ʻAna keke. Mau hiki mai ki heni. Ko ʻAna, ʻoku ou kau maʻu pē mo ʻAna. Ka lea lahi ʻa Lea ʻo ongo ki he kaungāʻapi ʻene kainanga ki au. Kalanga ʻe ʻAna, Lea. Hangē ko ē naʻe ʻikai ke akonaki koe. Pea ʻoku toe taha hake leva hoku leʻo ki ʻolunga. Taha meʻa ʻoku ou fakafiefia ai he nofo mo ʻAna. Taimi ko ē ʻoku vahe ai ko ē ʻAna, ʻoku ʻange foki ʻene sēniti. Kapau ʻoku ou fie ʻalu ʻo fai kava, ʻi ai ha meʻa ʻoku ou fiemaʻu he fakasēniti, ʻutu. ʻOku ʻikai ke u pehē atu ʻAna, maʻu sēniti. ʻOku ou lafi pē tafaʻaki, ʻAna, te u ʻalu au ia. Pehē mai ʻAna, pē ʻalu ka ke ʻalu. Te u toe hū mei hē ke fai ko ē, ʻAna, te u ʻalu au ia. ʻE toki tuʻo tolu, tuʻo fā ha fie fokofokoʻaki mau pehē pē, ʻAna, te u ʻalu au ia. Toki mahino kia ʻAna ʻoku ʻi ai e sēniti. Kamo mai, kuo afe atu. Mono mai ʻAna kiʻi sēniti. Ka pehē pē ʻAna, toka ʻAna ke ʻilo Lea. Toka ki ai. ʻAna. Fakamolemole pē. Kapau naʻe ʻikai ke aʻu e tauhi. Ke hola koe, ʻoku ou ʻilo ʻe hiki mai kiate au e tafulu ia Lea. Fefine angalelei koe. Fefine ʻofa koe. Ko e ngaahi tama, ko ia ʻoku ou laukau ai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke toe ʻilo ʻe au pe toe poto hoku foʻohā pe ʻikai. Kuo vale au ngāue. Te u lotu ke lahi. Ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo feʻi hoku foha. Ko e meʻa ko ē naʻa ke hanga ʻo fakatuituia, ʻikai ke maʻu ia ʻe au. Ko e meʻa ko ē naʻa ke fai ki hono loto, ʻikai ke u lava ia ʻe au. Ka ʻoku ou fakatauange ki he Tamai Māfimafi ke ne ʻaloʻofa ʻo feʻi hoku foha. Folaua pea ke muʻomuʻa atu. Pea tala atu homau ʻofa ki he kau holomua. Tau toki fetaulaki he kauvai ʻe taha. Tuʻa ʻofa atu. Hi everyone. My name is Lupe. I'm the second oldest daughter of Akolea. I had nothing prepared. I was just told by ʻOfa Leka to go do a speech, so I'm here. And while I'm here, I've got to share both a lesson and When Nana first found out that I was pregnant, she knew I was really scared. My mum would tafunu me. She'd be mad. She'd walk around the house yelling. And I can hear Grandma from her room telling her enough. But my mum would keep going. Then one night, I think I was 29 weeks with Faith, my oldest daughter. She told me to come into her room. And she said to me, "Lupe, ʻoua te ke loto siʻi. Ko e meʻa pē ʻa māmani. I didn't know what to say back to her because I thought everyone hated me. And then she told me to sit next to her and she hugged me. She said, "Tuku hoʻo tangi." Grandma, you were always there to save us when we got in trouble. No matter how big or how small it was, you were always there. The day before Nana passed away, everyone went to a wedding. And I actually had a fight with Leka about going to the wedding. But now I'm glad I didn't go. Nana wasn't allowed to have fast food, but I ordered her Uber Eats almost every time Mum and Dad were out. Mum and Dad went to go do some shopping. And she asked me if she can have some nuggets. I told her I couldn't drive, but I told her I'd Uber Eat it. I'll Uber Eat her. So while my mum and dad were gone, she was eating nuggets. And then she asked me how her grandkids were, if Nella was okay, if Lily was okay, if Lepolo was okay, if Fakaʻanau and ʻOfaseni were okay, if Moʻua were okay, if Selu was okay, and if Tutu was okay, and lastly, ʻOfaleka. She told me, ʻoku nau sai pē. And I said, ʻIo. I said all her grandkids were happy, that they were okay. And for her to be fiemālie. Nana, I wouldn't know that this day would have happened. I would have thought we would have had Christmas together. Now Faith would have nowhere to go kai pō now, or eat your snacks without you knowing. And Gela would have no one to run to when Nana would try and smack him. Nana, ʻoku mau mate hoʻo ʻofa atu. Thank you. Fakamālō atu koeʻuhi ko e manatu melie kuo fai ʻe he fānau, fanga mokopuna ʻo ʻAna. Ko e kole atu pē eni ka ku, koeʻuhi ko e masi ʻo tau kaungā fononga ʻi tuʻa. Ka ʻoku ke ʻosi aʻu mai pē ki he meʻa fai ki, pea kole atu ke ke fakatātā muʻa Sea ke nau kiʻi meʻa mai pē ʻo aʻu mai ki he meʻa fai ki. Ka ke kiʻi fāfā pē. Ko e kole pē. Kiʻi tokolahi pē ʻa tuʻa. Ka ʻoku, ka tolu ko e kiʻi fuoloa ʻi fale ni, kiʻi fāfā pē pea ke toki foki mai. Siʻi hū mai e faʻahinga ko ē ʻi tuʻa, fakamolemole. Taimi tatau pē, fakatauange pē ʻoku kei ʻatā pē feʻiloaki. Mālō e lelei fāmili. Kae ʻatā ke hoko atu ʻetau polokalama, tau fai pē, hoko atu pē ʻetau manatu melie. Ka ʻoku teʻeki ai ke fai manatu melie, ʻoku ou ʻuluaki fakahā atu au, ko hoku hingoa ko Melenaite Lolohea Lomu, pea ʻoku ou takaifala ki Niua, ka ko ʻeku faʻē mei Ofu, ko ʻeku tamai mei Leimātuʻa. Pea mahalo kuo mou fanongo kātoa pē ki he ʻū manatu melie ko ē naʻe fai atu mei muʻa na. Pea ko au, ko ʻeku faʻē ko Kalolaine. Ko e tuofefine ia hoa ʻofaʻanga ʻo e taʻahine ko eni ko ʻAna. Ko e fefine ko eni, kapau te tau talanoa ʻi hono ʻulungaanga, ʻe ʻaho, pea ʻe poʻuli, ʻikai ke tau lava fakamatalaʻi e ʻulungaanga e fefine ko eni. Naʻa mau tupu hake pē ʻi Vavaʻu, mahalo ko hoku taʻu 6, taʻu 7, hangē ko e fakamatala ʻoku tau kete fiavea, mau faʻa lava atu ki Ofu. Hangē haʻamau meʻalelei, mau nofo ʻi Leimātuʻa ka mau ʻuna pē ki Ofu, ki he kolo ʻemau faʻē. Naʻe nofo ai ʻemau faʻē tangata ko eni. Pea ko ʻemau ō pē ki ai, ko e meʻa pē naʻa mau ʻilo e fefine ko eni, hono ʻulungaanga. Tali malimali pē fāmili taimi kotoa. Pea ʻoku ʻikai ngalo ia heʻeku moʻui. Mau hiki fononga atu e fāmili ko eni ki Tongatapu, ko Tongaʻeiki. ʻA he taimi lahi, mau hiki mai ki muli ni, mau foki atu ki Tonga, mau fononga atu he vaka ki Vavaʻu. Kei talitali lelei pē mautolu he faʻē ko eni. Ko e fefine ko eni hono nofoʻanga ʻi Tafuʻa. Ko e hingoa ʻemau faʻē tangata, ko Tēvita ʻOfa. Ka naʻe ui pē hono hingoa ko T.O. Ko e tangata naʻe mohu faiva. Ka ko e ʻuhinga hono ui T.O., mou ʻilo e tama fai e faiva ko T.O., naʻe pehē tofu pē ʻulungaanga e faʻē tangata. Ko e tangata loi lahi, ko e tangata ʻofa lahi, ka ka ʻofa ʻoku tōtuʻa, ka ka taaʻi mautolu, ʻoku tō atu mālō pē ʻemau moʻui. Ka ko e fakafetaʻi ʻa hono ʻikai ke u fakakaukau ke u haʻu ʻo manatu melie. Ka kuo langaʻi au he hoa ʻofaʻanga ʻo Akolea ke u haʻu ʻo fai manatu melie he ʻaho ko ē. Ko e faʻē tangata ko T.O. Ka ko e ʻalu pē ʻofefine ʻo T.O. ko Akolea ʻo fili mai hono hoa ʻofaʻanga ko Tulipoloʻou. Pea totonu pē ia. Toe ʻeti faiva pē mo ia. Mou sio ki heʻene fakamatala. Fakamatalaʻi ʻa Sione, fakamatalaʻi pea mo Tali. Haʻu pē ia ʻeti faiva pē ʻi muʻa. Sale? Meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, fakafonu ʻaki kitautolu e fakateunga hotau sino, teuteu hotau sino. Ko ia pē ʻoku tō e tāpuaki lahi. Molemole pē ʻUlia ʻOfa. Ko e hā? Ko e kākā. Fakamatala meʻa kehe heni. Meʻapango ko e falelotu eni ʻapoa ʻana ʻa ʻaho ʻana. Ko e ʻuhinga mate ʻana, ko ʻene kole paʻanga. Tau sai ange ʻete ʻalu ʻo lea, he te tapili holo tala. Te u ʻalu ki he kalapu, he ʻoku ne pehē ko ha vale ʻana. ʻIlo lelei pē ʻana ʻene kākā. Ko e meʻa ʻoku siʻi molemole ai hono ʻulu tapuaki mo kimoutolu. Ko e kākā. Ka ko ia ʻoku ou fiefia foki he fakamatala honi. Ko e tupuʻanga foki ʻa e faʻu fāmili ko eni ʻa Akolea mo ʻOfa. Ko e tuʻu hake ʻa taha ki he efiafi eni ʻe taha ko Mana, ko e hū mai ke ʻalu ki he ngāue. Tau anga ʻofa mo Akolea. Lolohea, tau ō fai ʻema mali. Pea te ʻio, ha meʻa fai, tau ō pē ka faifekau, ō fai ʻema mali. Pea toki ʻave koe ki he ngāue. Mau fononga atu kau meʻa. Fai e mali ʻa e faifekau, ʻosi tuku au ki he ngāue pea mau ʻela. Mau ʻalu ʻosi e uike ʻe ua. Tala mai, vale pē ko e tokonaki ʻe taha ʻo tanga Akolea. ʻE Lolohea. ʻAuē ʻe ʻilo ʻe Hina ʻe tāmateʻi au ʻe Hina. ʻOku teʻeki ke nau ʻilo ko mai. Pea ko e hā leva meʻa ʻe fai. Tala mai Akolea. ʻAuē, ko e faʻē pē te u haʻu ai, ko pea ke ʻilo e meʻa fai lea. Ko fē ʻa ʻOfa. Tama ko ʻalu faiva, ʻa ko ifi ʻi ʻEsifila. Tā ke ke haʻu. Tā ke ke haʻu. Tau ō ʻo ʻai ke ʻilo nau kau ʻe fai hoʻomo mali. Tau ō fai pē fineʻeiki ko tau patu atu ki ai. Tala au ko mo au mo ʻosi mali. Ka tau ō ʻave kia Hina ko hi, hao mo ua, hao mo au. Ko ʻi ke ʻoua ʻilo tau meʻa naʻe fai. Pea naʻe hoko foʻi meʻa ko ia. ʻO vale pē vaivai ia ko mau toʻo tangutu atu Akolea mo ʻOfa. Ko e tala ange ko ʻena ʻosi mali mau fononga. Hangē ko ʻena inu kava Tonga ko Hina he ʻilo hake ko fai mali. Kuo ʻosi mali. Kae longolongo pea Mrs Long naʻe fai ko e mali, ē? Ko e meʻa sai, ē? Ko e meʻa ko ʻalu ka fai mali. Ka kapau naʻa ʻilo naʻe anga pehē ʻa ʻOfa ʻikai ke u ʻalu fakamoʻoni. Moʻoni ʻaku naʻa pehē ko e kiʻi motuʻa lotu ʻa ʻOfa. He ʻoku sio he ne ʻalu muimui holo he potungāue talavou, ē? Ka ko e moʻoni e lea e motuʻa faʻē tangata mei ʻOfa pehē. Kau malanga. ʻOku mou ʻilo kau malanga? Ko e malanga ʻoku kote mo tupenu. Ka ko e kau malanga ko eni ʻoku kote pea piva. Pea ʻoku pehē malanga ʻofa, ʻoku kote papi hiva. Ko ia, ko kole atu, ʻoua naʻa mou tō he kiʻi siana ia ʻofa. Fakamatala mālie. ʻOua mālō ʻAna ko e, kuo ʻova e nō ia hono taʻu fāʻeleʻi, kau meʻa. Ko ia e kiʻi manatu melie ki he ʻulungaanga e fefine ko eni, mo e fakamatala hangē ko eni. Ko e tupu ʻaʻaku he faʻē, ʻuluaki ʻomai e faʻē ki heni. Fanongo pē ki he lau ʻofa hono tuongaʻane. ʻOiauē fakapō, ko e hā e meʻa ʻe fai? ʻŌ, ʻomai, ʻomai ʻofefine T.O., kae fiemālie ʻeku faʻē. ʻIlo pē foki ʻene ʻofa ko ē he motuʻa, ʻe kākā ko ē motuʻa mo e kā. ʻOmai siʻi hina nofo heni mau feʻao. Ko hono moʻoni naʻe toki mālōlō pē ʻa hina naʻe toki ʻilo he kāinga ʻAositelēlia ni. Ko hina ko e ʻofefine mau faʻētangata. He naʻe pehē pē he kakai ia ko hina ko e siʻisiʻi ʻiate au. Toki ʻilo pē ʻemau feʻofoʻofani. He sio ki he feʻofoʻofani ʻa e faʻē mo e tuongaʻane. Neongo e tala naʻe kākā mo ngali ʻeku faiva, ka ko e motuʻa ʻofa. Ko e tangata ʻofa. Pea ko ha fua pē ʻene ʻofa ʻi he faʻē ko eni. Faʻē ko eni ʻikai ke mau ʻilo hano ʻulungaanga e tama. Ko ʻemau fononga atu mo ʻemau fānau. He ʻikai ke ngata pē fānau ʻa mautolu fanga tuofāfine ʻo e tangataʻeiki. Ko e pehē ke tangi ʻemau fānau, naʻa nau afuhia he ʻofa e faʻē ko eni. He fola nima e faʻē ko eni. Naʻa ne nofo he tafu ʻaho pō. Hapai kimautolu. Hangē ko e lau ʻa ʻOfa. Naʻe kai keke. ʻOfa. Ko haʻu mei Taoa keke vai, kai keke haʻu kai ngiti mai Leimātuʻa, ʻikai hala ia. Kātaki ʻOfa. Ko e keke vai ko ho feʻunga pē ʻaʻau. Lele mau Leimātuʻa, naʻa mau keke vai. Pea taʻo ʻemau puaka. E faʻē ko eni. Soange. Tā ko ē naʻe ʻikai taʻo haʻo puaka au ko e keke vai pē, ala mo ta, suka in the morning, suka in the evening. Pea naʻe pehē ʻa ʻOfa, suka in the midnight. Keke vai pongipongi ko e taʻefiafi. Ko ia, ʻa e manatu melie ke, kuo moʻoni foki tau tangi, tau mamahi, ʻoku ʻikai ke mau lava vete, pea ʻikai ke lava mau tau huhuʻi homau moʻua ki he faʻē ko eni. ʻEne fai fatongia poto kia mautolu. He naʻe ʻikai ko e pehē ko mautolu pē ʻemau faʻē. Kātoa e fanga tuofāfine ʻo ʻemau faʻētangata ʻene fai fatongia e fefine ko eni. ʻIkai ke te fanongo kita hano leʻo ha taimi ʻoku fakafōtunga. Neongo kapau ʻoku anga pehē ʻa Kolea mo ʻEseta mo e, ka naʻe ʻikai ke hā he fofonga fefine ko eni ha ʻulungaanga. Ko e meʻa pē naʻe fai. Naʻa ne fanafana meʻa lelei ki heʻene fānau. Pea u ʻilo meʻa. He ko e meʻa ange pē fāmili, ka hoko haʻamau meʻa he fonua ko eni. ʻOku mau tangutu, kae tuʻu ʻa e fānau ko eni mo honau fanga mokopuna. Koeʻuhi ko e hā, ko e fanafana meʻa lelei ʻa e faʻē ko eni. Ko ia ʻoku mau laukau ai, pea mau fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻemau monūʻia, mau tāpuaki, ʻemau maʻu ha faʻē lelei pehē. Pea fakatauange ki he ʻEiki, ʻoku mau feinga kotoa mo mautolu, ke mau hoko, hangē ko eni ko e mālōlō fakaʻana mo nau kalasi misinale mo Feʻavea, pea mo Kolea. Ko u sio he Sāpate ke lī ʻenau peleti misinale. Ko u sio ko taukete. Ne hua hiva ko e ʻEiki ko e ʻofa. Talu e siasi ʻa Feʻavea. Mo e kei leʻoua pē Sīsū. ʻEiki ko e ʻofa au. ʻOku ʻikai ke toe ʻofa. Ko au ko pē, mau pē ʻana sai anga ke u ʻalu au. He mālō e lī e peleti misinale ka ʻikai toe poto Feʻavea he hiva e ʻEiki ko e ʻofa au. Ko ia siʻi kāingalotu ʻofa lahi atu kimoutolu, fāmili, ʻAna, teu e folau, ka ke lotu maʻa mautolu. Foaki mai ho ʻulungaanga mo ho nima foaki. Hoko ko ha meʻa ke mau fononga mo ia, māmani ko eni, ʻofa lahi atu. Fakamālō lahi atu koeʻuhi ko e ngaahi manatu melie kotoa pē kuo tau fanongo ki ai. Fekauʻaki pea mo e faʻē ko eni. Koeʻuhi ko ʻetau taimi, toe pē houa ʻe 2. Pea tau pāvae pea mo e faʻē ko eni. ʻI he polokalama ʻa e faifekau ʻe toe fai pē e meʻa tatau ʻa e manatu melie. Ko ia ʻoku ou kole atu, ko e toenga e taimi ko eni ko kinautolu te ke aʻu mai ʻi he faʻē ko eni. Faingamālie ni, toe pē houa ʻe 1, miniti 35. Toka pē muʻa Taʻahine ʻAna. Kae tuku ke fakakakato ʻa hoku fatongia. Pea telia naʻa ʻeke ʻe he motuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko e taha pē eni he fanganga. Neongo naʻe nofo lata ʻa ʻeku kui ʻi he Lolo Halaevalu, ʻe ʻikai ngalo ai ʻa hoku kolo tupuʻanga, Fuʻutoa ko Liuanga, ʻa e angi mokomoko ʻa Onoʻea. Neongo naʻe nofo lata ʻa e faʻē, Sia ko Kafuao pea mo e ʻAlo ʻi Talau, kae toe fēfē ko ʻene fānau tama. Kuo u ʻi heni pē ʻi he ʻaho ni ke fakafoki ʻeku fānau tama ki he fuʻu ʻoava ko Faimeʻalava. He kuo ʻai kuo tauangaʻa ʻa e toka ʻa Tonga, ʻisa, ʻa e maka hoko valu, pea mo e fanga iu ʻiha. Kae fēfē ʻa Muitolo, ʻUluaki Puatalefusi, ko ia naʻe fai ai ʻa Ato Namoa. Ka ko e anga ia ʻetau fononga fāmili pongipongi ko eni. Tau fakaongo pē kiate ia hotau takimuʻa mo e ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa ʻene tuʻutuʻuni. Tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa. Fakamālō lahi atu he meʻa kotoa pē kuo tau aʻusia he polokalama he pongipongi ni. Manatu melie kuo fai he fānau. Ko ia ʻoku ou kole atu, ko koe ʻoku teʻeki ke aʻu mai ki he meʻa fakaʻeiki, ko e taimi eni. Toe kuata ki he 9, tāpuni ʻa e puha kae kamata e malanga. Leveleva e malanga ka tau atu. Sīsū. Fakatulou atu. Fakamālō atu he kiʻi ʻaofia mai e ʻaho ni. Ko e kole pē mei he faifekau, koeʻuhi ko e taimi ko ē ʻo e malanga. Ko e taimi ko ē ʻo ʻetau hiva, pea fakaʻamu ke tui kātoa pē hotau mala ke ʻo fai ʻaki ʻa e hiva. Ko e kole pē mei he faifekau. Koeʻuhi he taimi tatau pē, tau lava ke lava ʻetau meʻafoaki, ko ʻetau kei tauhi pē ʻa e toputapu. Koeʻuhi ko e faingataʻa ʻetau fononga ia. Ko ia ko e kole pē mei he faifekau, taimi ko ē te tau hiva ai, fai ai ʻa e ouau e malanga, fiemaʻu ke tui pē ʻa e masi. Fakamālō atu ʻi he ngaahi talangofua kotoa pē kuo mou fai. Mālō. Tulou atu pē fāmili. Ko e fakamanatu atu pē. Toe pē miniti ʻe 40. Pea tau māvae pea mo e faʻē ko ē. Ko e faingamālie ʻi he fakaʻosi pē eni. Kiate koe ʻoku teʻeki ke aʻu mai ki he faʻē. Toe siʻi pē taimi. Pea puli atu siʻono fofonga. Ko e kole fakaʻosi kiate koe ʻoku teʻeki ke aʻu mai ki he faʻē. Toe siʻi pē lau miniti pē. Pea ʻikai te tau toe mātā e fofonga e faʻē ko eni. Ko ia, fakamolemole pē. Ko e taimi pē. Pea siʻi folau ʻataʻana. Hangē ko e ngaahi fakalotolahi kuo fai, pea mo e ngaahi tō, ngaahi kelesi kuo ʻutu mo lilingi he ʻapitanga. Fakalotolahi ʻoku fai ke tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa pē. Neongo ʻetau feʻao pea mo e faingataʻa, ka tau fakafetaʻi pē pea mo e ʻamanaki he ʻoku ʻikai mamaʻo ʻa hono fofonga meiate kitautolu. Ko ia ko e kole fāmili, toe siʻi pē taimi, pea tau māvae pea mo e faʻē ko eni. Toe pē ʻa e haafe houa. Pea tāpuni tuha pea pule atu siʻono fofonga. Ko ia ko e fakaʻosi pē eni kiate kimoutolu, teʻeki ke lava mai. Toe kuata pē kuo tāpuni e puha kae kamata e malanga. Fakaʻele pē ʻaʻana ki faʻitoka, toki fakakakato ki ai e ngaahi fatongia. Mālō. moʻui ʻe 52. ʻOku ne kei ʻato. ʻOku ne kei ʻE faʻē, ko eni siʻeku talamonū ke monūʻia ʻa siʻo kahaʻu. Mālō muʻa siʻo tōʻonga ʻiate au mo e moʻui kuo ke foaki maʻaku. Au eni te ke tali hoku ui. ʻOku ou muʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene ʻofa mo ʻene tauhi ʻoku fai mai ki heʻeku moʻui ʻo toe aʻusia ʻa e tali ui ʻaho ko eni. Tali ai hoku ui ʻe 52. ʻOku ne kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala tokanga muʻa. ʻOku tō taʻu mo ʻene fai. Naʻa tuku ā ʻo ke fēfē. ʻOku ne kei ui tokanga naʻa ne tuku. ʻI heʻeku moʻui. ʻE ʻOtua ke tāpuaki siʻeku faʻē, ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻona ʻoku kei ongo mai pē ho lakanga ʻoku mahuʻinga pē. ʻIkai ngalo ʻa siʻotau ʻapi masiva. Faingataʻa ka naʻe mali mai ʻa siʻo fofonga. Pea moʻoni leva ʻa e lau folofola. ʻOku ke mahulu hake ʻi he maka koloa. ʻE fānau ke tau faka. ʻE ʻOtua ke tāpuaki siʻeku faʻē, ke ne maʻu ha nonga mo ha fiemālie. Siʻo leʻona ʻoku kei ongo mai pē ho lakanga ʻoku mahuʻinga pē. ʻE ʻOtua ke tāpuaki siʻeku faʻē, by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry. Oh, we cry, we cry. So many friends you left behind, so far and wide. And once you reach the heavens high, ask that you remain inside. Be our angel watching from afar. I'm crying now, just wondering why you had to be the ʻOku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku pē muʻa ke u fakaʻapaʻapa ki he ʻuluaki kakai ʻo e fonua ko eni, mei he feituʻu ʻoku fai mei ai e fakahohaʻa, mei he Dharug Nation, kiate kinautolu ʻa hono kau taki ʻo e kuohili, lolotonga, pea mo e hokohoko atu. Tapu ki he fānau, kae ʻumaʻā e ngaahi makapuna houʻeiki ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Kātoa ki Siaola, kae ʻumaʻā haʻa matāpule pea mo haʻa tauhi fonua. Fakaʻapaʻapa heni ki he fahu ʻo e ʻaho ni. Pehē ki he sētuata, kae ʻumaʻā Soakatamu Tupou, te mau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻI ai e ʻofa lahi mavahe heni ki he fānau kuo nau ʻi heni ke tau fakakakato ʻa e feohiʻanga mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Ki he kāinga ʻofa, ki he fāmili, pea ki he kāingalotu ʻo Siaola, pea mo e vāhenga lotu Tonga. Tuku muʻa ke tau fai e lotu mavahe ʻo e ʻaho ko eni, ke tau kau fakataha ai pea mo ʻAna Mafua ʻOfa Tuʻipulotu, ʻoku toka ʻi hotau lotolotonga. Ko e faʻē fita, ko e kui ʻofa, ko e tokoua, ʻio ko e tuofefine, ka ko e sevāniti ʻa e ʻEiki. Naʻa ne pōlepole ai he fononga ʻo e moʻui ko eni. Tuku muʻa ke tau fakakakato ʻa e lotu mo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ko e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai ʻi he ʻaho ni koeʻuhi pē ko e meʻangāue pea mo e feituʻu ʻoku fai ai e fakahohaʻa, ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he pekia kae ʻumaʻā e fahu mei he tūkunga ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē fakangatangata ʻo e meʻa te tau lava ʻo fai. Ko e hiva te tau ngāueʻaki he ʻaho ni, mou meaʻi pē te tau wear e mask ʻi he taimi te tau fai ai ʻa e hiva. Ko koe ʻoku ke comfortable ke hiva, fakaʻofoʻofa, ka ʻikai, fakaʻofoʻofa pē. Te u lau atu pē muʻa ʻa e ʻuluaki ʻo e hiva ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole ke tau hiva leʻo siʻi mai pē ʻi he ʻofa ange ke lilingi. 571. ʻOfa ange ke lilingi ki he fakataha ni ʻa e kelesi hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai. Ka tau hao mei he kovi, ka tau laka pē ki muʻa, ʻo tau tupu ai ke ofi ki he anga he ʻOtua. ʻOfa ange ke Tau fakataha mai he ʻaho ni ke fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e moʻui ʻa ʻAna Mafua ʻOfa Tuʻipulotu, pea ke fakapapauʻi ai ʻa ʻetau tui fakakalisitiane. He ʻi he lotolotonga ʻo e hoko ʻa mate ko e ngataʻanga ʻo e moʻui ko eni, ʻoku ne fakaʻilongaʻi ʻa e kamata foʻou ʻi heʻetau feohi pea mo e ʻOtua. ʻOku tau ʻi heni foki ke tau fevahevaheʻaki ʻa e ngaahi mafasia ʻo kinautolu ʻoku mamahi, pea ke ʻoatu ʻa ʻetau ʻofa mo ʻetau poupou heʻetau kau fakataha ʻi he fakatuʻamelie mo e ʻamanaki lelei. ʻOku ou talitali kotoa ai kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu ia. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi mo e fakamāvae ʻo e pongipongi ni, ko hono 522 himi. 522. ʻOku kei ui ʻa e ʻOtua ʻa e angahala tokanga muʻa. Ko e fuʻu taʻu ʻa ʻene fai, naʻa tuku ā ʻo ke fēfē ai. ʻOku ne kei ui tokanga naʻa ne tuku. lau atu ʻa e ua e veesi, mo kātaki ke tau hiva fakaʻosi mai pē ʻi hono tolu e veesi. ʻOku kei ui, ʻalu atu, ho fakamolemole ke maʻu. Naʻa ʻosi taimi tali hū, ʻo pau ho mala ʻikai liliu. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Tolu e veesi, ʻoku kei ui tamaʻa, he te ke mohe ke tō e laʻā. ʻO ngafa meʻa teʻeki fai, naʻe ʻikai lava ʻo ke fēfē ai. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Kole ke tau lotu. ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ka ko Sihova Sāpaoti. Ko koe naʻa ke ngaohi ʻa e langi, pea mo e māmani ʻoku mau ʻi ai. ʻOku talanoa ki ai ʻa e folofola, ʻi he kamataʻanga naʻe fuofuonoa mo lala ʻa e māmani ʻoku mau ʻi ai. Ka ʻi he fakatupu ʻa e ʻAfiona, ʻo lave ke mau lave monū ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻO pehē tokua ne tā fakaʻingoʻingo ai ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona, ko eni ʻa e tuʻukimuʻa hoʻo fakatupu. ʻAho ko eni ʻoku mau fakafetaʻi, ko ʻemau maʻu ha ʻOtua ʻoku ʻofa. ʻOku mau fakafetaʻi ko ʻemau maʻu ha ʻOtua ʻoku ope atu ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he māmani ʻoku mau ʻi ai. Mau fakafetaʻi he pongipongi ko eni, ko ʻemau maʻu ha ʻOtua, ka ko Tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Pongipongi ko eni ʻEiki ʻoku mau ʻunuʻunu mai ki he ʻōlita ko eni ke fai ʻemau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ka kimuʻa ke mau fakatau folofola kiate koe, kuo Tokaimaʻananga he ʻAfiona. Tuʻunga ʻi he moʻui ʻa e faʻē fita, ʻa e vāsi koula ʻo e siasi, ʻa e kui ki he fanga makapuna, ʻa e tuofefine ki he fanga tuongaʻane. Ka ko e kaunanga naʻe ʻomi he ʻAfiona, ke mau kau fakataha ʻi he māmani ʻa hoʻo ʻAfio. Mau ʻi heni ko ia ko e moʻui ʻa ʻAna Mafuaʻofa Tuʻipulotu. Ko e kaunanga naʻa ke tuku mai, pea fakatupu mei ai ha fuifui puleʻanga. Houa ko eni ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. Koeʻuhi ko e aʻu mai ki he mōmeniti fakaʻosi, ke fai ai ʻa e fakamāvae mo e moʻui ʻa e kaunanga ni. Mau fakafetaʻi pē ʻEiki, he naʻa ke ʻomi ko e faʻē ʻofa. Naʻa ke ʻomi ko e kaunanga tōnunga. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi he fāmili kae ʻumaʻā e siasi, ʻa e ngaahi maheni mo e ngaahi kaungāmeʻa, ʻe Taʻe toe fakamoʻoni, taʻe toe veiveiua ki he ʻulungaanga ʻo e kaunanga ko eni. ʻAho ni, kuo ke ui atu ia meiate kimautolu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi pē ho huafa ʻEiki. He ko koe naʻa ke foaki, pea ko koe pē ʻoku ke toe fakafoki atu ia ki he ʻAfiona. Ke kei mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau hanga kiate koe he ʻaho ko eni mo hono ʻalunga. Ko eni e faifekau. Pehē ki he toenga ʻo e fāmili, ʻa e ngaahi maheni mo kimautolu hono kotoa pē, ʻoku mau lōnuku he malumalu ʻo e fale ko eni. Mau ʻi heni ke kau fakataha ʻi he fakamoʻoni mo e fakahekeheka ʻo e kaunanga ko eni. Te mau fakahekeheka ʻa hono sino matelie, ka ko hono laumālie kuo foaki atu ia kiate koe. ʻEiki, ʻoku mau kole pē kiate koe, tuku mai pē muʻa ho Laumālie ke kau mo kimautolu he ʻaho ko eni. ʻOmi pē muʻa ho nonga, ʻoku mamaʻo ia he tatai ʻo e ʻatamai ʻo e tangata, ke ne fakanonga ʻa siʻi fānau, pehē ki he ngaahi kupu fekauʻaki ʻa siʻi fanga mokopuna mo e siasi mo kimautolu kotoa pē. Ke mau fiefia pē mo fakafetaʻi, he ko e meʻangāue ia ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku fakafoki atu pē ia ʻe hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau hanga kiate koe koeʻuhi ko e houa ko eni, ʻa e toenga ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau momoi pē kiate koe ʻo kole ho Laumālie, nofoʻia muʻa ʻi hoʻo faifekau, pehē kiate kimautolu kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he fakamāvae mo e kaunanga ko eni. ʻAfio mai ʻEiki mei loto tatau na, ʻo maʻu atu kimautolu ke mau kei hoko pē ko hoʻo fānau, kae kei nofo mai pē ko ʻemau Tamai ʻofa. Pehē ʻemau lotu mo ʻemau kole, ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke ako mai ka mau ka lotu pea ke mau pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, ke mafai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki ʻanai, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemoleʻi ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Ke ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, pea mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau maʻa kitautolu he ʻaho ni, ko e potu folofola ʻe fā nounou pē. Ko hono ʻuluaki ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Sione, konga hono 11, kamata lau pē veesi 25 ki he 26. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. ʻOku folofola mai hotau ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Folofola hono ua, toʻo ia meia Siope vahe 19, veesi 25 ki he 27. ʻOku pehē hono hiki. ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea ne tuʻu mai ʻi he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai, ʻikai ko e kehe. ʻE lau maʻa kitautolu e Saame 124, veesi ʻuluaki ki hono 7. ʻOku pehē hono hiki. Naʻa ku tautapa kia Sihova ʻi hoku faingataʻaʻia, pea naʻa ne tali kita. Fakahaofi ʻeku moʻui mei he ngutu loi, ʻe Sihova, mei he ʻelelo kākā. Ko e hā te ne ʻatu kiate koe ʻa e ʻelelo kākā, pe ne ua ʻaki ʻa e hā? Ko eni ngahau māsila ʻa e toʻa, mo e Malala Sunipa. ʻOiauē kita ʻete ʻaunofo ki Peseke ena, ʻa e tuʻu hoto nofoʻanga moʻu tēniti ʻo Ketā. Ko hoku laumālie kuo fuoloa fau ʻene nofo, mo ia ʻoku fehiʻa ki he melino, kuo u tangi melino atu, ko kau kamata lea, pea ke loto kinautolu ke te tau. Potu folofola fakaʻosi lau pē tautolu he houa ni ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Luke, vahe 1, veesi 78 ki he 79. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e meʻa ʻi he ʻaloʻofa hotau ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻaʻahi mei ai ʻa e pongipongi mei ʻolunga, ke huluʻaki e nofo he poʻuli mo e malu ʻo e mate, mo tataki kita he hala ʻo e fiemālie hotau vaʻe. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni, ke fakahoko atu ai e fakamatala ʻo e pekia, fakafeʻiloaki atu ko e pekia. Kole ke u hūfanga he fakatapu kae ʻoatu e kiʻi piokalafi nounou ʻo e pekia. Naʻe fāʻeleʻi ʻa e pekia ʻAna Mafuaʻofa Tuʻipulotu ʻi he ʻaho 31 ʻo ʻAokosi, 1941. Ko ʻene tangataʻeiki ko Sione ʻIkaʻeʻe Laipato ʻo ʻUiha, Haʻapai. Ko ʻene faʻē ko ʻOfa Tiki Lātū ʻo Talau, Neiafu, Vavaʻu. Naʻe ʻi ai e tuongaʻane ʻo e pekia ko Kaliopasi Fīnau, naʻe nofo Nuʻusila, ka kuo ne siʻi pekia. ʻI ai e fānau mo e ngaahi mokopuna ʻi Nuʻusila, pea mo Tonga foki. ʻOku fakaʻānaua mai ʻa Luʻisa ʻAkauola mo hono kāingaʻeiki, ke nau siofia mo feʻiloaki fakaʻosi mo koe ʻAna Mafuaʻofa Tuʻipulotu. Ka ʻi he ʻikai lava ha fefolauʻaki, kuo ne loto lelei ke toʻo pē ha taha he ngaahi mokopuna ʻo fai fatongia maʻana ʻi he ʻaho ko eni. Naʻe takaifala ʻa e pekia ʻAna Mafuaʻofa Tuʻipulotu kia Tēvita ʻOfa Kisaione Tuʻipulotu ʻo Ofu, Vavaʻu. ʻI ai e fānau ʻe toko 11. Lahi taha ʻoku fakalelu ʻa kāinga, Seletute Tavite, kuo ne pekia, Tīmani Tupou, Titie Lautuʻu, Sione Fīnau, ʻUhamaka, Hinaʻimoana Lomaivita, kuo ne pekia, Akolea Nau, ʻEseta Foliaki, ʻInoke Tuʻipulotu, ʻEtuate Tuʻipulotu, ʻa ia ʻoku fakahohaʻa ko eni. ʻI ai e fānau mo e mokopuna. Naʻe hiki fonua ki Leimātuʻa ʻa e pekia ni, ko e kumi moʻui ki he fonongaʻanga. ʻO ne hoko ai ko e fefine akonaki ʻi he Siasi Uēsiliana ʻo Leimātuʻa pē. ʻI he ʻaho 24 ʻo Tīsema 2004, ne maʻu faingamālie ai ʻa e pekia ʻo ʻo hiki fonua mai ai ki he fonua ni, ʻo makatuʻunga he fānau, mo e makapuna, mo e fāmili. Neongo siʻene ʻulutefua e pekia, ka naʻe ʻofaʻi ʻo tatau pē he fāmili ʻo e tamai, mo e fāmili ʻo e faʻē, kae mahulu hake ʻa e fāmili hono hoa ʻofaʻanga. Naʻa ne hoko ko e mēmipa ʻo e potungāue fakalaumālie ʻo e Siasi ko Siaola. Ka ʻi he ʻaho 28 ʻo Nōvema, 2021, taimi 7 AM, kuo ne tatau mai. Mou hoko atu e fononga, he ko e folau ni, he ʻikai ha toe liliu mai ʻi hono 80 taʻu. Tuʻa ʻofa. Faingamālie ko eni, ke tuku atu kinautolu e ngaahi kupu e fāmili, naʻa fai e manatu melie, he taimi eni. This is the time, invite members of the family to share their good memories of their grandmother. Hi everyone. My name is Ofa Leka. I'm Leah's youngest son. Some of the good memories I have with Grandma is, I said it before, is when she used to fight with my mum over giving me lunch money. And, like, when she used to, like, hit us with her fale and that. Like I said before, like, I have these, like, little stories of me going to school, and my mum would always tell her, like, sometimes my mum would say on purpose not to give me money. Then Grandma would always just tell me to come to the room, and then she'd secretly give me $10. And then I'd come back home from school, and then you have, like, football training or something. She'd give me an extra $10, which would be my bus fare, and then she'd give me an extra five for something to eat. And, like, little stuff like that, which is, like, stuff I'll miss forever. Yeah, it's like, I love you, Grandma. I miss you. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e haʻofanga ni, kae ʻatā mo au ke fakamonū hoku koloa kuo tō moʻoku. Fakatulou atu mo e pekia, ʻAna Tuʻipulotu. Ko hoku hingoa ko Lotomoʻua. Ko e mokopuna au ʻo Valeli Faulau, ʻoku tuofefine ʻaki e pekia. Naʻa ku manatu lelei pē ki he kei siʻi, ke ʻosi pē e fakaʻosi taʻu mo e pongipongi ʻo e ʻaho ʻe taha, ʻo fakahekeheka e fāmili kotoa ʻe kukui ki he veeni ʻo takai fakahoko e feʻiloaki. Pea ko e fuofua feituʻu pē ʻoku taumuʻa ki ai e fononga ko Leimātuʻa ki ʻAnalahi, pea ko ia ʻoku ʻiloa ko ʻAna Tuʻipulotu. Pe ko ʻAna Vaipolo. Ne aʻu ki ha taimi, ne mavahe mai ʻa ʻAna ki ʻAositelēlia ni. Pea fai ai e fepulingaki ʻi ha ngaahi taʻu lahi. ʻI he fuofua taimi naʻa ku toe feʻiloaki ai, pe fetaulaki ai mo ʻAna ʻi he fonua ni, naʻa ne toe fakafoki ʻeku manatu ki heʻeku kui. ʻI he fōtunga, fōtunga ngofua naʻa ne maʻu. ʻA ia naʻe ʻi he faʻē ia ko eni. Ko e taʻu eni ʻe nima mālō ʻa ʻeku nofo mo e kui. Pea ko e taʻu fakakoloa ia ki heʻeku fononga. Ka u ka talanoa ki he tāpuaki ʻoku ou maʻu, ʻe ʻosi ʻaho. ʻOku teʻeki pē ke ʻosi. Ka ko eni pē ʻeku talaloto. Ko e ngaahi momeniti kotoa pē naʻa ku feohi ai mo e kui ko eni, taimi mahuʻinga taha ia ki heʻeku moʻui. Ko e hā e meʻa heʻikai toe ngalo ai ʻa e ma lea ke ma ō ʻo ʻevapasi. Ko e ʻā pē ʻo teuteuʻi ʻa e kui ko eni. Fakaheka pea mau ʻeva ʻi he loto sōpingi. Aʻu ma aʻu ki he paaka, ma kai. Kumi ʻema meʻakai ʻo ma kai ai. Mo fai ai hoku akonakiʻi ʻe he kui ko eni. Ko e fiefia naʻe ʻi he fofonga ʻo ʻAna, heʻikai pē toe ngalo ia ʻi heʻeku moʻui. Ne ma ʻela pē ʻi he paaka mo fai ai pē hoku akonekina. Naʻe fai ai pē ʻema tauʻaki fakamatalili, pea ma fakafehikiki, pea mo ma kakata pē. ʻI he taimi tatau, naʻe kei fanafana mai ai pē e kui ko eni. Ke moʻui talangofua mo fanongo ki he ngaahi meʻa ʻoku ne tala mai kiate au. Naʻa ne hoko maʻu pē ko hoku falalaʻanga ʻi heʻeku nofo ko eni. Naʻa ne fakafiufiuʻi maʻu pē au ʻi he taimi kotoa pē, ʻi he meʻa kotoa pē ʻe fiemaʻu ke fakahoko, ka naʻa ku lau ia ko e fakakoloa. Nena, ʻoku siʻi e taimi ke fakalau ʻa ho tōʻonga. Ka ko hoʻo ngaahi lea, te u puke ia ko hoku mataʻikoloa. Ko e taha ʻene ngaahi kupuʻi lea. Moʻua, nofo maʻa, tuku e ʻamoa ia. Moʻua, heʻikai te ke mali, te ke nofo pē ʻo tauhi au ki heʻeku mate. Toka ʻaʻane ʻi he malumalu ʻo Sātai. Pea ke tataki ʻa e fononga ki he ʻapi kuo teuteu maʻa kitautolu. Ko e ʻofa lahi atu ki ho fofonga. ʻOfa mei he fāmili kotoa mei Tonga. Ko ʻeku lea fakaʻosi, kāinga, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku ongoongo lelei, ʻio, ka ai ha ʻulungaanga lelei, pea ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku mo tokanga ki ai. Toka ʻAna, Folau ʻAnena, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai. Fakatapu atu eni ki he pekia. Fakatapu atu kiate kimoutolu. Ko e kona au ke fai ʻa e manatu melie ʻa e fānau. Neongo ʻa e faingataʻa, pea neongo ʻene mafatukituki, ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi manatu melie ʻoku ou nofo pē ʻo tukulotoʻi ʻi hoku loto. Ko e faʻē ko eni, ko au naʻa ma nofo mo ia ʻi Tonga. Pea u hiki fonua mai au, kae siʻi feingaʻi mai naua, he naʻe ʻikai pē ʻi ai ha taha fefine ai. Ko e Tonga ni pē naʻe toe ai. Ko ʻema nofo mo e faʻē ko eni, ʻi hono ʻulungaanga fakalaumālie, ko e kiʻi meʻa naʻa ku fakatokangaʻi ai, ka ma ō ki he lotu, heʻikai te ne lava liʻaki hono kiʻi kaoa lanu kulokula. Kuo pau ke ne kumi hono kiʻi kaoa ʻi he Sāpate kotoa, ʻi he houa lotu kotoa. Pea hiki fonua mai ki muli ni, heʻikai pē te ne lava ke toʻo hono kiʻi kaoa. Naʻa ku fai lotu pē ʻi Tonga, pea u aʻu. Ko ʻene lea naʻe fai kiate au, ʻEseta, ko ho vala kuo pau ke nima lōloa he taimi kotoa. Pea u haʻu au ki he fonua ni, pea liliu ʻeku fakakaukau. Ala faʻiteliha pē au ki lotu. Ka naʻa ma nonofo ʻi Tonga, ko ʻene akonaki naʻe fai kiate au, kuo pau ke ke nima lōloa ki he lotu. Hiki fonua mai faʻē ko eni ki heni naʻa ku ʻilo hono loto. Sio ki heʻemau fānau, ngaahi teunga naʻe ʻikai ke saiʻia ia ai. Naʻe lea pē faʻē ko eni kia au, ʻo lea, tuʻunga pē heʻema kiʻi fānau, ʻe fakaleleiʻi maʻu pē honau vala ʻi he taimi kotoa pē. Meʻapango, ko e telinga ia ne veli, ʻikai ke fai ha fanongo. ʻAho ni ʻoku ou nofo tufi mo tānaki, ʻo fakakaukau ʻa e ngaahi tōkaki fānau ʻetau ngaahi faʻē. Tā ko e mataʻikoloa ia. Ko e anga ʻene nofo fakafāmili, ko e fefine tōnunga, fefine hounga, hounga kiate kimautolu fānau, hounga ki he fāmili. Ko e fefine laulau pisi, ko e fefine matamalimali, fefine faʻa kata. ʻOku ou tangutu maʻu pē. Siofia Kilaʻitā ko e fefine mata fakaʻofa. Moʻoni pē, he husi ʻulu te fua. ʻO ʻAna ko e fefine nima foaki. Ko e hā ʻene kiʻi meʻa maʻu, Te ne fakasiosio pē. Tatau pē ʻemau fānau, tatau pē mo homau ngaahi mali. Kuo pau pē ke ui. Kiʻi tola 5, kiʻi tola 10. Kuo pau pē ke ne fakatotofu. ʻOku sio ki he ʻulungaanga e faʻē ko eni. Ko e faʻē anga fakatōkilalo. Faʻē ʻoku ʻikai ke lea. Pea neongo ʻoku ʻikai te u teitei maʻu ʻe au mo lea ha vahe fā ʻe taha e faʻē ko eni. Ka ʻoku ou tui ʻe ʻi ai pē kiʻi huli, ʻe ʻi ai pē kiʻi fua te ne muimuiʻi ʻa e faʻē ko eni. Siʻi faʻē ko eni, nofo pē ʻo fakaʻamu siʻa kiʻi fāmili, ʻasi mai ko e tangi, ko e fāʻofua. Fakamolemole. Pea hulu pea pehē ko Tēvita ia. Ka ʻikai ke ngalo. ʻIkai ke mole. ʻO aʻu ki he ʻaho ni. ʻOtua ʻofa. Tuku muʻa ke tau fai ʻa e lotu hūfia ʻo e ʻaho ni. ʻOtua ʻo e ʻofa, koeʻuhi ko e hoko atu ʻa e fononga ʻa ʻAna Mafua ʻOfa Tuʻipulotu mei he moʻui ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi atu ko e ngaahi taʻu ʻo ʻemau maʻu faingamālie ke feohi ai pea mo ia, pea mo e kaunanga ko eni, ka ko e ʻofefine, ko e uaifi, ko e faʻē ʻofa, ko e tuofefine, mo e tokoua ʻofaʻanga. Pea neongo ʻoku mau tengihia ʻa e māvae kuo hoko, ka ʻoku mau fiefia pē ʻi he ʻilo pau kuo hao atu ʻa ʻAna Mafua ʻOfa Tuʻipulotu ki he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. He ʻi he ʻAfiona ʻoku ʻi ai ʻa e fiefiaʻanga taʻengata. ʻIo, ko e tāpuaki ko ia, ko e mataʻikoloa ʻe lauikuonga pea taʻengata. ʻE ʻOtua Māfimafi, tauhi pea pukepuke kimautolu kuo kafo pea ongo vivili ki ai ʻa e mole ʻa ʻAna Mafua ʻOfa Tuʻipulotu. Fakatauange ke mau aʻusia ʻi he hili ʻo e mamahi mo e loʻimata, ko e fakahā kakato mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuku ke fakalaka atu ʻemau vakai he poʻuli kuo tō ni, ki he fakahā mai ʻa hoʻo maama, ʻo fakanonga ai homau loto hohaʻa, taʻofi ai ʻa ʻemau ilifia, pea pukepuke kimautolu ʻi hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie. ʻI homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki e faingamālie ko eni ke fakaʻilongaʻi ʻa e folofola kuo ʻomi maʻa e ʻaho ni, kuo ʻomi maʻa e faʻē fita ʻoku toka ʻi hotau lotolotonga. Ko e Saame naʻa mou meʻa mai ki ai, ko e Saame manako ia ʻa ʻAna Tuʻipulotu. Saame 120. ʻOku ʻi ai e ngaahi veesi ʻe fitu. Ko e Kosipeli ne fakaongo atu, ko e ongo veesi ʻe ua mei he Kosipeli ʻo e uike ni. Kosipeli hono hiki ʻe Luke, vahe ʻuluaki, pea ko e veesi 78 pea mo e 79. Te u fakaongo atu ʻa e fakalea ʻi he paaki taulua. ʻE malama hifo kiate kitautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo hangē ko e laʻā ʻene hopo hake. ʻE māmangia ai ʻa kitautolu ʻoku nofo he malumalu ʻo e mate. Pea ʻe huluhulu ai hotau hala ki he moʻui tauʻatāina. Ongo veesi ʻe ua mei he Kosipeli ʻo e ʻaho ni. Pea u lau ʻa e Kosipeli ʻo e ʻaho ni, pea u pehē ko e folofola eni ia kuo tuku mai maʻa e faʻē fita ko eni. Ke poupou ki heʻene Saame kuo ne fili ko hono Saame manako. Talanoa ʻo e Saame naʻe fili ʻe ʻAna, ʻoku ʻikai ko e laumālie pē ʻo e fakafetaʻi, ka ko e laumālie hono tala ki he ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakaʻehiʻehi ia mei he ngaahi meʻa ʻoku tau fihia fakaʻaho ai he moʻui ni. Ke ngaohi ke mahino e lea moʻoni. Ke ngaohi ke mahino ko e hā e meʻa ʻe ʻalu atu mei hono ngutu tapu mo ia, ko e moʻoni, ko e ʻofa, pea mo e fakatupu moʻui. Ko e kanoloto ia ʻo e Saame ko eni. Pea u lau ʻa e Kosipeli ʻo e ʻaho ni, ko e Kosipeli ʻo e ʻaho ni ʻoku kamata ia pea mei he veesi 68 ʻo tuku ki hono 79. Ko e talanoa mo e palōfisai naʻe fai ʻe Sākalaia. ʻO ʻikai ko ʻene fiefia pē ʻi he fakamahino ʻe hoko hono foha ko e fakamelomelo ki he hāʻele mai ʻa Kalaisi. Ka naʻa ne fakaʻilongaʻi ʻo talanoaʻi ʻa e Mīsaia ʻoku ʻamanaki ke hoko mai. Pea ʻi he talanoa ʻa Sākalaia, hili ʻene talanoaʻi e ngaahi ngāue lalahi ʻe fai ʻe he ʻEiki, pea ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki e ongo veesi ko eni. Ko ʻene fakaʻilongaʻi ʻa e feʻaʻutaki ʻo e palōfisai naʻa ne fai maʻa Kalaisi, pea mo e meʻa ʻe hoko mai kiate kitautolu hono kau fakamoʻoni. Pea mālie e fakalea ʻa e paaki Taulua. He ʻoku ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke tau fanongo ki ai pea aʻu, ʻoku malama mai. Pea ʻoku ne fakahingoa ai, ʻoku fakafōtunga mai ʻi he laʻā ʻoku ulo ʻo taʻengata ʻa ʻene maama mo ʻene huhulu. Pea ʻilonga kinautolu ʻe māmangia ai, ʻe hoko ʻa e tauʻatāina, ʻo fakatauʻatāina kinautolu. Pea ʻe huhulu ʻa e maama he lotolotonga ʻo e malumalu ʻo mate. Pea ʻi heʻeku fakakaukau ki he pekia ʻo e ʻaho ni, ko e meʻa naʻe haʻu kiate au, kuo māmangia ʻa ʻAna ʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki. Pea kapau te tau fanongo ki hono talanoa ʻi he ʻaho ni, ko ia pē. Ko hono fofonga fiemālie, mo nonga, mo fiefia. Moʻoni ʻaupito pē ʻa e talanoa ʻa ʻEseta mo e ngaahi mokopuna. Ko e afe ki ai, ko e meʻa pē ʻoku te vakai ki ai ko e malimali he fofonga ʻo e faʻē ko eni. Nonga mo fiemālie. Talanoa ʻa ʻEseta he meʻa ʻoku manatu ki ai mo lea, pea pehē kia Fakalelu, pea mo e toenga ʻo e fānau, mo ʻEtuate, mo kinautolu ʻoku ʻi Tonga, ʻa ʻene manako hono kahoa kula. Pea mahino kiate au naʻe ʻuhinga mālie kia ʻAna ʻa ʻene tui ʻa e kahoa kula. Naʻe ʻikai ʻai ko hono teuteu. Ka naʻa ne tui ʻa e kahoa kula ke fakamahino ʻo hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni. ʻIlonga kinautolu kuo māmangia he huelo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻenau fakamoʻoni, ko honau teunga ko e taʻataʻa. Pea mahalo pē ʻEseta naʻe tokanga ʻAna ke ʻai ʻa e teunga ʻo e fānau mo e ngaahi mokopuna ke lelei. Naʻa ne ʻuhinga ke lelei ʻi tuʻa pea fungani ʻi loto. He ko e meʻa ia naʻa ne mamahiʻi. Ko e faʻahitaʻu ko eni, ko e faʻahitaʻu eni ʻo e Advent. Faʻahitaʻu ʻo ʻetau teuteu ke feʻunga mo taau ke ʻamanaki ke tau tali ʻa e Fakamoʻui. Pea ko e fiefia ia ʻo e ʻaho, he ko e ʻuluaki Sāpate ia ʻo e Advent. Ko e Sāpate ia naʻe fakapapauʻi ai ʻe ʻAna kuo fanongo ia ʻo ongoʻi lelei ʻa e ui hono ʻEiki. Pea mālie pea mo e Sāpate ko ia, he ko e Sāpate ia ʻo e tuku moʻui ʻa e Siasi ʻo Siaosi. Pea mahino kiate au, naʻe hoko hono 80 taʻu he taʻu ni. Kae pehē ʻe Lea, naʻa ne tuku pē ke faingamālie e meʻa kotoa, kae fanafana e faʻē ko eni, fakaʻilongaʻi ia heʻeku tuku moʻui. Ko e aʻuaʻu mo e ʻuhinga mālie, ʻoku ʻikai ko e tuku moʻui ia ʻe mahuʻinga ha meʻa. Naʻe muʻomuʻa e moʻui. He ka lava foaki ʻa e moʻui, pea ʻoku faingofua kiate kitautolu ke tukuange ʻa e ngaahi meʻa ʻo e moʻui ko eni. Ko e pongipongi fakakoloa ia. ʻEku lele atu maʻu ʻa e kalasi ʻaho, ke teu ʻa ʻenau feohi fiefia ʻi he ʻaho ko ia. Ka naʻe fakaʻilongaʻi ʻe ʻAna, fakamāʻopoʻopo mai ke fakaʻilongaʻi ʻa ʻenau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e laumālie pē ia ʻo e faʻahitaʻu ko eni. He ko ʻene fakamoʻoni kuo aʻu mai kiate ia e maama ʻa e ʻEiki. Ne fuoloa ʻene fononga mo e maama ʻa e ʻEiki. Pea aʻu kia ʻAna ʻi he taimi ʻa e mahuʻinga mālie kiate ia, koeʻuhi ko ʻene lave he tāpuaki ko ia, ʻoku huhulu ʻa e maama he lotolotonga ʻo e poʻuli. Ka ʻoku ou tui ko e fakamanatu ia ʻoku feʻunga mo kitautolu he ʻaho ni. He ko e tala ia ʻo e hiva mo e palōfisai ʻa Sākalaia. ʻE malama mai ʻo hangē ha laʻā, pea ko hono huelo ʻe maamangia e taha kotoa, fakatauʻatāina ai kitautolu. Pea ʻe huhulu he lotolotonga ʻo e malumalu ʻo mate. ʻOku ou tui kuo maau e fononga ia ʻa e faʻē fita ni. Kuo loa ʻa ʻene fiefia he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakaʻamu he ʻaho ni, ko e folofola ʻo e ʻaho ni, tuku muʻa ke toe fakamanatu atu ʻa e Saame naʻe manako ai. ʻOku ʻikai ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e fakamālō pē he aʻusia mo e meʻa kuo tau ʻi ai. Ka tau lotua ke fakaʻataʻatā kitautolu mei he ngaahi meʻa ʻoku tau fihia ai he fononga ʻo e moʻui ni. Mālie ʻene fili Saame. He kapau te te lau ʻa e Saame ko eni, ʻoku talanoa ko e hua mo e lotu mo e tautapa ʻa e taha fonu angahala ʻene moʻui. Ko hotau ui ia, ʻoua naʻa tau pehē ʻoku tau haohaoa pe feʻunga. Ko hotau ui ʻi he fofonga mai ʻa e ʻEiki, ko e kau angahala kotoa kitautolu. Ne aʻusia ia ʻe he faʻē ko eni. Pea ko e ui ia kiate kitautolu ki he fānau, ngaahi mokopuna, mo kitautolu hono kotoa. Ko e ui mo e fekau ia ʻo e ʻaho ni. Fakaʻamu ke tau tali ʻa e maama kuo aʻu mai. Pea ko e ngaahi ʻaho ni, neongo ʻoku tau tengihia ʻa e mole ʻa e ʻofaʻanga, fakamanatu mai he kosipeli ʻo e ʻaho ni, kuo aʻu mai e maama ia ʻa e ʻEiki. Kuo tau maamangia, kuo malama mai ʻo lave ʻi loto, pea ʻoku tau hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho ni ko e ʻaho ʻo ʻetau fiefia ke tau talanoaʻi ʻa e moʻui, ke tau talanoaʻi ʻa e tukupā, ke tau talanoaʻi ʻa e fononga naʻe fai ʻe he faʻē fita ko eni. ʻAna Mafua ʻOfa Tuʻipulotu, fakafetaʻi ne ngāueʻaki ʻe he ʻEiki hoʻo moʻui ke aʻu ki he loto fale ʻo e fāmili. Lave ai ʻa e siasi, pea ʻinasi ai ʻa e taha kotoa pē. Tuku pē muʻa ke mau fakamoʻoni ʻi he ʻaho ni, kuo ke hao atu ki he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻOtua. Tuku ā ke mau hoko atu ʻa e fononga ko ia he taʻau ʻo e malama mai ʻa e sikaina ʻo e ʻOtua, ʻo hangē pē ko e tala ʻo e kosipeli ʻo e ʻaho ni. Pea kiate kitautolu hono kotoa ʻi he ʻaho ni, tau foki he laumālie ko ia. Pea ʻoku ʻikai ko ʻetau lave pē he maama. Tuku ke ulo atu ʻi heʻetau moʻui, ʻi heʻetau lea, mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa ke u fakakakato atu ʻa e himi naʻa tau kamata ʻi he ʻaho ni. 922, pea ko e himi manako pē eni ʻa e pekia. Ka ko e ʻaho ni, kuo ne talanoaʻi ʻa e ui ʻa e ʻOtua, kuo ne tali ko au ki ai. Tuku muʻa ke tau fakalaulauloto, pea ke tau hiva ʻi he veesi fakaʻosi, hiva leʻoleʻo siʻi pē. ʻOku ou kole atu ke tau hiva he veesi fakaʻosi, ʻo toki fakakakato ʻaki ʻa ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻOku kei ui, ʻAlā haʻu ta ʻeveʻeva ngoue tapu. Tau fani tangitangi ē, fuhi kakala fuli pē. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Te mau fai ʻa e lotu ʻo e tuku atu, pea maʻa e fononga kuo fai ʻe he faʻē fika ko eni. ʻE ʻOtua, fai manavaʻofa, ʻoku mau tuku atu ʻa homau kaungā fononga, ʻa ʻAna Mafua ʻOfa Tuʻipulotu, ʻi he ʻilo pau mo e ʻamanaki lelei, ʻi heʻene kau fakataha mo kinautolu kuo pekia ʻia Kalaisi, te ne toetuʻu mo ia ʻi hono ʻaho fakaʻosi. ʻOku mau fakafetaʻi atu ko e ngaahi tāpuaki naʻa ke fakakoloaʻaki ʻa e moʻui ʻa ʻAna Mafua ʻOfa Tuʻipulotu. Fakatauange ke ne toka mo e ʻAfiona ʻi he fiemālie, kae ʻoua kuo mau feʻiloaki kotoa ʻia Kalaisi. ʻOku mau fai ʻa e lotu ni ʻi he huafa ʻo hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa ia ʻi he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Te tau toki fakakakato ʻa e konga fakaʻosi ʻo e polokalama ʻi he faʻitoka, ʻi heʻetau ouau mahuʻinga.